Nyadi keterubah tu baka selama ku meri tabi lalu selamat kitai betemu baru ba awak program pengingat tuai cherita ruma enggau rimung kitai ke didinga kita ari YouTube baka selama tu. Nyadi sebedau aku nampung cherita ruma enggau rimung tu ba tusun ti ke 25 tu. Aku minta ampun besai-besai ngagai kita bala peninga mayuh laban ne ketegal kita ke ngelama tu nya balat enda rasa ati deka ninga ka tampung cherita ruma enggau rimung tu nya nadai putus nadai ngetu. Tang iya enda baka nya laban aku ke nusi nya tadi au ukai kita. Ti kita empu macha kediri empu nadai meh putus. Nyadi aku ke ngetu nya tadi ukai aku sengaja. Aku bisi madah ke kebuah aku ke enda tau enda ngetu. Aku enggai majak kediri laban aku ngasai kediri nya baka kitai ngema utai niki bukit eh. Aku nya tadi au nyau lemi tulang nyau pedis belakang. Nya alai aku enggai kediri te tetirap tetengkap uhh tetingkap lalu bebelat ke baruh ke lebak kian ke. Nya alai aku minta diri ngetu ba tuai rumah panjai kitai iya nya Igat Mat Lala. Nyadi iya pan nadai ga beleman anang meh nuan majak kediri pia ku iya nganu aku nuan atau enda nyaga. Pengerai nuan empu udah nuan ulih angkat baru ila, ila nuan nampung cherita nya baru pia ku iya. Nya deh kebuah aku nya tadi ngetu aku uhh enggau naka ulih aku tadi nganti diri ke ulih angkat baru lalu mupuk baru nampung pejalai ke ditinggal ka aku ba tengah jalai nya tadi. Nyadi diatu nya aku tu nya. Baka kayu ke udah nyuka rebah kira ke nyudah nyekuk baru ba aku tu tadi taja pan aku tu nya bedau tak nyengala tak nyengala tak uhh kini ku kitai nyebut nya tau dikarap amat amat nampung cherita tu nadai pengachau tang aku naka ulih laban aku sinu kasih kita kaka ninga tampung cherita tu lebih agi. Cherita ruma enggau rimung tu. Laban aku nya nyau lelak ditukik kita dikirum ka kita message kirum kita whatsapp madah nanya nama kebuah dih nya tadi nya nadai memunyi agi nama dih badu dih nusi cherita nya kami tu lama amat nganti. Pia ku jaku kita tadi nanya aku. Nyadi laban aku ke nusi jerita tu tadi aku udah madah ka kebuah iya. Cikgu Mat Lala pan suah mega mansut ka jerita tu ba PPT kitai tang kita madah kediri nya tadi nadai tepeda ku utai nya, nadai tebacha ku utai nya, enda nemu ngiga utai nya. Haa enda nemu nama nya ngirum ka message. Nyadi aku enggai bekelikuh enggau kita ditu da laban uhh aku nemu kita laban kita nya chukup rindu. Kitai mensia nama kitai udah chukup rindu ke nya mih iya. Nama iya bisi penyalah mimit nya iya nya uhh enda dikereja kitai tampung menampung kitai sigi enda nyamai ati. Pia ku iya minta ampun aku au ngagai bala kita. Diatu ukai reti aku tu 100% gerai enda tang aku laban ku ke bisi bejaku suba nya madah kediri ka nampung cherita tu dalam bulan lapan ku aku. Tu pan aku nya bisi laun. Nyadi arap ka Cikgu Embat Lala ketuai rumah kitai tadi ulih ngadu mansut ke iya lebuh uhh maya cherita tu sigi pansut inya hari tiga hari enam enggau hari minggu. Ok nyadi kitai diatu uhh lalu malik baru ngagai cherita tu ke dilengka ke kitai ba tusun uhh 24 suba neh. Dia kitai ninga ke cherita tu tadi Rimong tu iya nya benung datai ba rumah Renting. Iya nya ka ngantu pengawa sida ke dia dia ke begawai. Nyadi sida tiga iya belabut renting empu enggau iya tadi baru ka betakar ngirup. Tang meh bedau laban ne. Ke nyu begau jamah udok ke berekak nya tadi. Lebuh udok ke berekak nya tadi ngi rimong nya lalu dirup iya meh nya. Aaa tuak ke endang sigi diri ke ungkup iya. Tang meh nya tadi bisi disili iya. Nyadi laban iya endang nemu tuak nya tadi sigi disimpan ke orang pengaruh amar munuh da. Nya alai hari nya tadi tukar iya ngi iya ke bisi pengaruh tadi lalu engkah iya ba endur ngi renting nyadi ngi renting ambi iya nyadi menung orang begau iya ngirup ngi iya. Iya nya alai udah nya tadi udah meh udok nya badu berekak semua sida penyu jenuh baru dia deh renting enggau belabut tadi lalu mai iya ngirup. Aaa baka nya ku iya cherita tu ba tusun ke 24 nya tadi ne pia ku iya. Iya ku arap ku tai nya betul tampung aku ba senentang nya nih. Nya alai kitai diatu ngepun ke ba tusun ti ke 25. Au. Bah. Ngirup mentua unggal belabut ngi unggal rimung ke udah abis nama utai danti agi dah. Abis tu lagi tetap baru ke kitai tiga. Kai nya baka ke nadai tuak da bilik din. Agi ke mengempat mengelima tajau bisi jangka aku. Pia ku rentiang tu madah ke belabut tadi. Tang belabut tu nadai bejaku seleka enda memunyi. Au. Tak renting aja ke memunyi nya tadi. Nyadi sekumbang Rimong ke udah datai dia seleka nadai meh belabut tu bejako. Tak semina berandau. Nama nya tadi semina mending ke seduai iya renting aja ke bejako berandau nya renting enggau Rimong tu tadi ne. Udah nya tadi udah renting tu kemai pelabut tu ngirup seduai iya lalu nanggung mangkuk nya tadi sereta lalu nuntum ngi diri empu lalu ngirup tuak nya datai ke abis. Mangkuk pen lalu dengkah ke ba tikai baru. Nya ni nya dah mesa ne ngirup tuak ke nyampau nya. Pia deh ko renting tu tadi. Kitai enda sigi raja beranu berani tu ni utai ke nalah utai ke nyampau nya. Eh ni kita ke indu da bilik dia. Uji anyung mayuh ke agi tuak ke kami tiga unggal tu ditu deruai. Mangkuk mai ke besai agi ni temekang amai. Ai tuak ke tepu ba mangkuk ke diatu nya ba ngamit penapat. Pia ku renting nyadi iya maya nya enda sigi udah lugau-lugau udah ngirup nya tadi. Bungau pala au laban uhh sebedau rimung ke datai tadi sida iya sigi udah lama ngirup ba ruai iya dia. Datai baru ga indu tiga iku tadi. Peda da minching besai agi mangkuk belabung. Mangkuk nya enti ditangkup ke ba pala ne. Engka gerah iya empa pemesai iya. Nyau meli li ai tuak ba mangkuk nya tadi lebuh nyudah disalin ke dia. Sereta meh indu tiga iku nya tadi ngengkah ke mangkuk nya ba mua sida tiga iya. Indu tiga iku nya tadi pan uhh lalu mulai kediri baru bilik ke. Dia deh renting pan uhh maya nya ku jerita maya indu nya kaka mulai kediri ke bilik udah ke ngengkah ke mangkuk tiga iti nya tadi. Peda sida iya renting peta lalu terlentang alu rebah. Rebah dia renting nya tadi dia kaki iya lalu numpu ai tuak ke dalam mangkuk uhh tiga iti nya tadi. Mangkuk nya perlu tumbang ai tuak nya perlu telimbak. Au. Udah nya lalu naya ba tikai nya tadi. Sekali renting kuda peda lalu ngeliat dian tadi sereta nyunang kebut agi nih. Tenyu apus put iya nya tadi. Nadai meh nya lalu nyau iya nya. Mati meh rentiang nya tadi ku jerita deh ngai ari ketisi bulan mandang. Parai meh rentiang nya tadi deh nyengai lemai napat ke mandai sebayan midang. Nya alai pamuk meh tudah rentiang nya tadi. Laya dulu ngagai tiku tikal kajang. Dempa pengaruh iya empu. Ku ati iya, tuak nya tadi laban nya enda sigi diungkup ke rimung nya tadi. Enda sigi ke kena iya munuh rimung. Tang meh nyau tekena iya empu lebuh mangkuk nya tadi disili rimung maya ukui ke berekak nya tadi. Nya nyau ngamat ke jaku iya enggau rimung. Mali kitai nipu unggal. Mali kitai mudi orang tulah. Pia ku iya madah ke rimung. Au sebedau sida ke ngirup tadi nya. Peda sida iya darah. Nyu mayuh amat pansut ari nyawa rentiang nya tadi. Meda rentiang ti nyu ngenyit mati baka nya dia orang sekayu rumah lalu begau deh. Deka munuh rimung. Laban ku sida iya renting ke mati nya tadi. Enda iya sigi dibunuh rimung. Benung orang ke begau deka munuh rimung deruai nya tadi dia dipar rimung ke dibilik dia nya ke bebela dibilik berapi ne. Dinyau sida iya nengkira enggau pengawa bukai. Talung idup ke api dia nya tadi. Dok ke nya api nya mau bendar sereta lalu nunu bilik dapur iya nya tadi. Maya nya orang nadai di bilik laban nya abih mansut ke ruai ti begau ke renting ke mati ngenyit nya tadi. Nya alai menda api ti nyumpalan amat nyadi makai bilik dapur dia deh semua mensia au iya ke agi dapat lalu begau magang sida nya tadi deka ngerara api iya ke makai rumah. Sida iya tadi nyuna tingat ke bangkai rentiang ke agi gegaring deruai. Laban ne nyu tembu kiruh ke pengawa bukai bambi ke ai mih iya ka dikena sida iya ngerara api. Meda orang nyu kiruh laban api nya tadi dia deh rimung terlalu mengkechit biya nya tadi weh sereta lalu mumpung pala renting. Udah pala nya tadi ulih pumpung iya iya perlu rari ari ruai nya lalu ngebu kediri penapat inat ninggal ke rumah kantu nya tadi. Orang perlu begau deka nitih ke rimung daya sigi udah narai da peda agi tau. Api ke makai bilik dapur nya tadi pen lalu lalu nyadi endar enda ulih rara sida iya. Maya laban iya benung maya utai ke angat maya tengah hari maya nya deh. Nama deh angus meh rumah rentiang nya tadi ditunu ipar rimung ke dara nya tadi. Semua orang ke mabuk enggau iya kena ulih rari ni iya. Abis mati retung dempa api nya ku jerita. Au. Enda orang kena nama nya kenyau tepekul enda nemu ngidup kediri pun mayuh mati ka. Au nya api ne tadi. Ari ari meh kenu rimung tu tadi nyunda bapai enda bindai kenu tudah tuai naban kepala genting datai da rumah sida iya empu. Rimong lalu niki ke rumah sereta lalu tama ke bilik. Datai di bilik agi sengah-sengah, agi seput-seput. Iya nya tadi, minching pala renting. Rimong lalu becherita berampas enggau entua iya. Dua iku nya tadi pasal utai ke nyadi ba rumah renting dili dia tadi. Aaa udah nya iya perlu naban ke menti. Lalu dema iya kenu da belakang sereta lalu lari nuju menua sida iya di Batang Kapuas. Nya baru rimung tu mantaika pengering enggau penegar tulang iya udah nya. Iya ke naban ke bini iya menti nya tadi. Lalu ngerumban kenu iya naban ke menti enggai ke ulih munsuh. Nyadi te naka pengkar tulang iya nya sungai ke agi empa lima depa ku cherita nadai nya nadai beleman nya pejok iya mega magang nadai nurun ke ai ke sungai ke iya enda meraka nya. Nyadi baka nya ga utai bukai tadi baka batang ke melintang ba jalai nya tadi agi iya nangkap punggung sigi nadai da suruk nya da pejuk pejuk iya. Tang baka ke nadai ngema orang iya nya tadi ku jerita laban iya ke berumban ngaik diri te digagai munsuh deh. Iya anang enggau ngerumban naka ulih iya naban ke menti nya tadi enggai ke ulih munsuh. Nyadi udah nya tadi semua meh semua utai ke mar tang nadai mar utai da uhh nama nya diperaka rimong tadi. Darung lebak kecit iya magang pak pemendar ke naban ke menti nya. Lalu udah nya tadi kelimpah ari iya ke ngema rimong tai ngema menti nya laban ke bini iya nya jari iya pan sepiak mega megai pala renting. Laban nya sigi enda tinggal ke iya ditaban ke iya rari. Semalam malam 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 nya tadi rimong tu rari ku cherita naban ke menti tu nyentuk ke tawas pagi siti. Tawas hari. Baru seruai nyamai agi ngerarika diri. Menti penyu dasuh ari mua tu bejalai udah nya nih. Nyunda dema iya agi laban iya empu pan nyau berasai lelak ngeria nya tadi. Diatu cherita kitai tu nya kira ka. Pulai ngagai pun baru tu laban ngenang pengawa sida ruma ke nurun ngayau ngagai rumah renting deka bebalas ke pemarai apai iya Buda. Timpuh pun udah datai sida serumah perlu nurun, nurun ngayau bebalas. Bejalai kenu sida iya ku cherita meresap. Nengah kampung nuju menua Kanto kin. Enam hari sida iya bejalai. Iya meh ketujuh hari tadi baru sida iya semak rumah renting. Dia meh sida lalu ngetu dulu ngaga langkau pemansuh. Jadi hari pan ne nyau mas iya ga lemai. Langkau sida pan tembu ga digaga sida iya alai sida iya ngenduh ba langkau munsuh nya tadi. Nyadi ku runding rumah iya nya deka mai bala iya ngalah ke rumah kirai dini hari pia ku iya rumah renting da rumah renting ke udah angus ditunu ipar rimong nya tadi. Sida iya ni nemu rumah nya dangus. Nyadi iya deka mai bala iya nya tadi nitihka gaya jam orang ke ngalahka rumah ngelama tu meh tu orang ngayau sigi dini hari. Nyadi sida iya endang nemu orang ke ba rumah renting maya nya tadi benung begawai. Tak enda muka mukai meku cherita deh. Iya mekira dini ari dalam dia deh bala rumah tak tekenyit ditempuh bala munsuh ke betuai ke belabut. Laban ne renting ke udah mati dibunuh rimong nya tadi. Dia deh belabut nyu ngulu ke bala iya nyu iya nyadi tuai. Nyadi tuai nitih ke rimong ngiga rimong tu tadi. Nyadi bala rumah maya nya da endang enda nemu utai ke udah nyadi enda nyadang diri tak ngenyit dilanggar munsuh ba kinya. Bisi agi tinduk sekeda iya bala uhh rumah nya tadi maya nya. Nama deh tak lebuh ke nya tadi laban nyu betempuh tak belaban bepantap dia meh sida iya dalam petang nya. Bala belabut tu ngelaban bala rumah nya tadi. Iya ke bendar sida iya tang sama bela enda ngadang sida iya. Sida rumah enda ngadang diri dilanggar munsuh baka nya sida belabut pun enda meh ngadang diri betempuh enggau bala uhh sida rumah nya tadi. Nya meh bala belabut pen enda mega nemu rumah tu bisi datai deh deka ngalah ka rumah renting. Lalu bala rumah pen pia mega uhh nadai sekali kali nyadang bala munsuh nya tadi nyu nempuh ngenyit maya nya hari. Bendar sida belaban dia ku jerita weh tu sama mantai ka pengelandik enggau penau diri bepantap dalam petang. Kedua-dua piak sama enda talah pangan diri utai nadai entu da peda tebiau ngapa nya kiba kanan sida ka pantap nya tadi. Nyepi utai terlalu enda nginsit dia da bala rumah lalu nyurut diri ngidup seput diri empu pia. Bala ari sepiak-sepiak sama ngemayuh nya bakal lalu bisi mega nya udah parai sekeda iya. Meda bala rumah tadi nyur hari belabut pen enda mega keran ka nitih ke sida iya. Iya lalu ngutun semua bala iya ke agi idup enggau iya nyin tadi enggau sida ke enda dapat ke nyu udah bakal nya bejalai lalu udah nya tadi sida nya lalu mulai kediri ngagai rumah sida iya empu. Semua nembiak rentiang pan lalu nitih ke iya udah nya laban nadai sida nyin nadai tuai agi dah. Laban rumah sida iya kenu sida diau nya udah angus ditunu ipar uhh nama nya tadi rimong lebuh maya sida ke charut ruai tadi. Ya nya alai uhh peninga ba tusun ti ke 25 tu kitai ngetu ditu dulu au uhh nganti narit seput temu manah agi. Ya meh seput tu bisi lantang nya aku nampung iya ba tusun ti ke 26. Ok, ku arap kita besabar meh au ninga ke tampung cherita tu uhh kujung agi lalu anang uhh segaut baka kitai bejalai deh. Ya naka nya iya ke ulih uhh tusi ku ngagai kita nya meh dinga dulu udah tu ila kitai nampung iya ba tusun ti ke. uhh nangkan ke tu iya nya tusun ti ke 26. Ok mupuk dulu aku bye bye. Tabi bala peninga kita ke meda aku kita ke mending ke jerita tu ditusi aku ke sekali tu ari YouTube. Teladan, bisi tunda, bisi selada. Laban suba patah janga ubah ganti janga kawi. Cerita asal kitai. Anang dilengka mali dibuai. Enti bejalai betungkat ke adat. Enti tinduk bepanggal ke pengingat. Laban diatu kitai ninga cherita ari aya kita Tumas Tegung Laka. Nya orang tebilang tanpa rita. Pandai ngerintai cherita rindu didinga. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka uchu damu ya sigi nemu mana nyawa pandai becherita sama ninga kitai oai ninga ke pengingat tuai. Tumas oh Tumas aya Tumas Tegung Laka bejuluk Tegung Remaung Sana Bujang Lelang Tampak Rita Tegung Remaung Panggau Bujang Lelang Mali Diau. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Oh tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai dinga ke pengingat tuai. Ho ha! Selamat ninga ke pengingat tuai ba ruai rumah panjai kita.